Misal içün, biz Özbekistanda olğanda bir mahsus bir neşriyatımız olmasa da, bölügimiz bar edi. Bölükte deyerli nazım eserler ya da nesriy eserler, daa buña beñzegen çoq şeyler çıqa edi. Lâkin bala edebiyatı da böyle bir ayrıca bir bölük olıp, ayrıca özü inkişaf etip olamadı. Balalarnıñ dünya baqışını, fikir yürsetmesini, tasavvur etme, etmek qabiliyetini ileriletmek içün, inkişaf ettirmek içün, zenginleştirmek içün mıtlaqa bu masallarnıñ tesiri olmaq kerek ve em de ola o. Onıñ içün bizim balalarımız rus tilinde ya da başqa tilinde masallarnı oqumasınlar da, ana tilimizde oqusınlar dep, bu işni bir şekilde turğan yerinden qıbırdatmaq kerek.